Tuav nceb los xyov tuav ncuav li os. Tuav ncuav yom. Ncuav nplej ncuav nplaum. Ua kua loos hais tuav ncuav nplej tuav ncuav nplaum. Hlob, no nws tais qhov tsev. Noj peb caug tas los tseem tuav ncuav tuav nceb lawm. Tuav nceb kuj tuav, tuav ncuav kuj tuav lawm. Xyuas kuj xyuas tiag. Thaj ob yawg tuav nceb tuav ncuav tso. Ua ob yawg hluas. Npab ntug no mas muaj ceem kawg. Muaj ceem kawg. Tuav hmo ntuj tas yog tuav nruab hnub. Kom muaj zog mas yog tuaj txog ntawd, yog tuaj txog no muaj zog thiab tuav ncuav. Hu, tsis hu los hu na. Tsis hu los? Amen. Tsis hu laib kawg. Hu laib kawg. Hnub no lawv xaus pob? Xaus hnub no. Ua tsuag tsuag khi neb tes tsuag peb yuav rawm mus thiab lawm. Peb rawm mus nrog lawv xaus pob lawm. Pov tau hli no. Pov tau hli no mas peb kuj, cov hluas kuj yuav tau coob tus ntxiv. Ua, muaj npua tub npua ntsws. Pom ob yawg tshiab thiab lawm tsam no. Qab ncuav no mas pauv peb khub diam lawm, tsis txawj lwj kiag li. Tsis yog tam sib nrog, tso twm sib nrog na. Muab twm sib nrog tso. Tsis yog tas tas lawm. Rau leej tuav nkaus lawm yog. Peb khub tuav nkaus lawm. Tseem muaj ib, tseem ua txiab qaib. Tseem ua txiab qaib ne. Tav tav tub tav. Yog vauv tshiab mas ua tsis muaj zog hlo li, tam no vauv tshiab ces zog ntaug tas li os. Vauv tshiab zog ntaug tas li os. Tuav nplog noj xwb. Tuav tib peb noj no. Ntawd xwb yog. Kuv tes kom kuv los nrog muab tsuag rau daim noj no kuv kho puab. Tus ntaj hneev tus cuam xub tsuag tsuag tsam txias lawm ho. Noj cuav pliag lawv puab laib cas. Noj tshoob tas los noj tshoob dua thiab lauj, lub caij no noj tshoob tuaj ntws xwb lauj, tej tub ntxhais mas zoo nkauj zoo nraug tas tas li.